¿Qué onda, amigos? Aquí andamos de nuevo, hora de noche. Andamos en un nuevo video para el canal. Aquí está mi compa, el Pokémon, el de las incricoladas. Y acá el pana Chuyito, que ya armó de nuevo su baica. Y allá el Pokémon del Ángel. Bueno, el Ángel Tecatón. Ay, el otro güey. Pues aquí estamos de nuevo. Voy a empezar a subir otra vez videos. Y pues ya sé que les vale verga, ¿verdad? Pero pues aquí andamos. Ahí anda ese güey de Pokémon. A ver, Efren, un truco, pues. Vamos a grabar un cranflip, güey. Sí, el compa Chuyín se aventa un cranflip. Va, Chuyito. Aquí andamos. Mira, aquí está el Pokémon del Ángel. Andamos. Que todavía no arma su ranfla. Y ya falta poquito, dice. Ay, güey. Míralo, pues. Allá va, se va a ir volando ese güey. Pica. Está sacando 180 el morro. Ahí va el Chuyín. A la vez. Güey. Le tembló toda la baica a la verga, güey. ¿Qué pedo? Malísimo. Acaba de armar el nuevo mamalón. Güey, ¿estás grabando para el canal o qué? A ver, bike check, órale. A ver, mi compa Lefren que se quiere aventar un bike check. A ver, que ahí, bike se, check, da- a que ver. ahí se dan las bikes. A ver. Dice. A ver, aguas. Vamos a Vea, calentar. ya, Agua, güey, agua. porque aquí no se ve. Aquí se van a agarrar vergazos. A ver. A ver. No, güey. Dos morros chapetes se voy a poner. Ahí está Televisa Deportes, güey. Sí. Ah, no. Véngase para acá, la verga. Va a llevar bike check. Echen el boni que me pidió mi compita Hasi. A ver. Ay, a la verga. Madre. Creo dobló el aro, güey. Ah, va. A ver, pues. A ver tú. Aquí está el Ok. morro. Morro. El puntero de aquí. Del cañadón. Y aquí está el otro Ahí güey, el- ese, ¿cómo se El llama? hondureño de la caña. Güey, A la le vamos a verga. llamar el hondureño. El hondureño. A ver, pues. Arre. A ver, ¿quién empieza? Este güey. Bye check. A ver, Pero, espérense. a ver. A ver. A ver Ahora va a tú. caer, güey, para que. Ey, ¿qué modelo este va? Nah, pues tú sabes, güey. Bar School, cromo, 4 piezas. Ah, espérate, así no. Aguanta, Bien, Mauricio. quématelo con algo. Con una pieza. Headset with the people, Tú güey. conoces bikers, güey, también. ¿Qué hubo, Los bikers, güey. Mamalón. A ver, tú Efren, ¿qué es lo que tienes? No, pues empieza de bar, güey. Pues para empezar, tengo A ver. un Bar School cromado, 4 piezas. Desconozco modelo, pero pues aquí dice. Pero ahí dice. Aquí dice. Sí, va. Ya, huevo. Tengo un extraño tornasol. Un extraño todo cacarizo ya. A ver. Este no, es que este es edición premium, no sabes. Ah, Ese güey trae un pinche ratón por ahí escondido. a ver, tú, Chuyín. No, ese güey que termine toda No, la A vaina. que ver, quématelo estos con morros ya algo. no tienen mucho sin verlos. No, ¿Qué pedo? pues, yo traigo unos grips full, güey, este para la verga el modelo. El bar, güey, pues. Es Un goriloco, people. creo, la verga. Un people. Eso, güey. Es un Sting, güey. goripipo. Tenemos una jirafa, güey. Ole, hable bien, perro. Es Un un buen güey de goripipo. pipo. People, güey, es la nueva marca. A ver, otro. Luego traigo el stem, el primo, el icon, el cromo. ¿A quién se lo robaste o qué? No, ahí, de Coppel, güey. Ah, es todo. A ver, tú, Efren. Chingatelo. Seguimos con la tijera, pues tengo una tijera BG Bikes de ¿Cómo tapón aparece en tu canal? Ajá, de tapón. ¿Qué más? y si nos vamos a la parte de cuadro, Ay, güey. tengo Para 3 un suscriptores. frame. ¿Que ¿Cómo aparece en tu canal? Eh, A ver, Fitbit- espera, aguanta Fitbit que. Echo 2000. ¿Yo qué? 3 suscriptores, güey. ¿Cómo aparece en tu canal? Como casi BMX. Casi BMX. Porque no es ese modelo, no existe, güey. Ah, déjalo tú, no le. A ver, tú, Efren, tú síguele. Tengo un Fit que me parece que Hotman Ajá, a ver qué. 2019. No que 21, pues, el cuadro, pues. ¿Cuál 21? Pinche Así. vato pirata. Dijo el Efren. Pendejo, es unos 25, güey. Sea, A ver. A la tengo verga, un güey. Subrosa. ¿Y ese Bars qué Uy. pedo? Uy, ¿qué? Oye, ¿escuchaste? ¿Qué? Que le gusta la sabrosa esa piba. A la perrillo, no verga, quieres perro. nada. Pinche prieto, con tuvo razón. pivotal, un animal así. A ver. No mames, güey, ni estoy grabando.
¿Qué raza de perro es o qué? Este es unos cranks veje cholo. ¿Qué raza de perro tornazón. Es un cholo escuincle, pa. Un cholo escuincle. Esos de roñosos que te encuentras ahí. A ver tú, Chuin. Esa beca la viene el pulpo, güey. Yo la miré por Tecate esa baica, güey. Pero Yo la se miré. la tomé allá arriba. Un GT de people, Nomás le pongo güey. una cajeta. Acá, A ver. acá. Este güey trae la mera cajeta, güey. Acá en la Ford, güey, traigo la BSD, la Ghetto V3, güey. Pura cajeta la verga, loco. A ver, los pecs. A los specs son unos 100, güey. ¿Dónde vergas dice 100? Ahí dice Ahí fundillo, ¿no? dice. A la verga. ¿Cuál 100 dice fundillo? Trae el We The People colaboración con Goriloco. Goriloco, ¿o qué? Goripipo, mire. Tipo del otro, mira. A ver. ¿Qué más? No te me A ver. distraigas. Una masa, güey, una Iclad, güey. Sí, para la verga el modelo. Es más, así me la llevo. Esa masa esa la miró un loco, güey, con trenzas. ¿Quién será? ¿Quién sabe? ¿Qué pues, Que el Chuin? Travis Scott. Travis, güey, ¿Qué A pues, ver, Chuito? órale, güey. Que le frente da un tiro con la masa, dice que tiene ira. Pues A mira, ver. si nos vamos al apartado de ring, Cállese el hocico. A ver, a ver, a Aparte ver. tutorial esta madre. Esa madre. tengo Tanta verga. un Aro Odyssey de este lado para que no se mire tan feo. Ya la traes un cinema, ¿no? Y masa, tengo una Profite. Güey, ver. el frame es el Fit Hotman 2020, ¿no? Simón, güey, sí es, güey. Sí, güey. es. Sí va. Sí es. Sí va, Sí, Chuito. güey. ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no, güey? ¿Sí o no? No, no que- ¿Qué onda, güey? güey. A la vez, pinches morros, güey. A ver tú. Di algo ¿Qué para mi pedo? canal, güey. Di algo A para mi ver. canal. Oh, estos güeyes vienen bien focos, güey. Date los ojos de este güey. A la verga. Ese morrillo ya anda pegándole. A ver, la masa tras la free tronadora. Tengo una Free Coaster Cinema FX, Tronadora. tronadora Premium. Aro, tengo un Cinema que nunca ha sido VG. Y llantas, tengo una Merry. A ver, que chillen, pues. Miren, guachen. ¡Que chille! No chillan esas madres. No, me estafaron. Ya a mí ni me veas a la verga, loco, Ay, a la verga. ¡Que chille! ¡Que chille! Güey, este güey es bien chillón, güey. No, que se le rayan los clans, güey, y anda chillando. Ay, qué No, verga. este güey rayó los crans por aquí, ¿eh? ¿Dónde es? A ver, están fisurados, no están. Y Esos ya, son los ya gorilas. dice que ya la va a pedo? vender, dice. Que ya me entró la depresión, me dio ansiedad. Dice que, a ver, Güey, Vamos con yo el- no sé, güey, pero vamos ese con el pro pana que Chuyín. le gana la tuya, güey. Sí, güey, a huevo. ¿Sí o no? No, verdad, sí, Porque la güey. tuya es de guardia, güey, y la de este pendejo no, este güey vale verga, güey. El cuadro, güey, pues es el BG El láser, BG güey. cholo. aquí representando la tiendita del Choros, Robert. choros Quincle. Que el Robert me patrocina algo, güey, que no sea puto, güey. Ahí va. Láser, Sí, güey. En 20, güey, cerrado, Que ya güey. viene Navidad, dile. Acá en el mid, güey, el bottom break, güey, es un BG tornasol, güey. Los Tornasol, valeros dice. también. Qué tornazo. Los crank, güey, pues son los cholos, güey. En cromo. ¿Y Traigo esa cadena? Unos Soy 6 Twisted, güey. ¿Y esa cadena? Sí, de pedales, mira. ¿Sí quema o qué? Una Shadow Supreme, güey. Ay, a la... Ay, a verga, pura cajeta el El mono. Pro que tira una Shadow, güey, también. Con ese dinero me compro un carro, pa. El, A ver, el a ver. Seat, güey, un Audi, güey. A ver. Está mamalón. La verga. vato Se Pokémon, me va el güey. pedo, güey. Atrás, pues, la Free, una Stolen del... ¿cómo Del se- año del caldo. Esa ¿Cómo se madre. pronuncia, güey? Güey, aguanta. Trae Pex Colony, güey. Sí, güey. A la Ah, vez. A esa la madre hace verga. tortillas, Pues, ¿no? no, güey, trae una rata, güey. Traes el pinche ratón aquí. Aquí se metió metido, a la güey. verga, ¿no? A la verga, se Es te la- mete en el culo. La rampa, güey, se escribe rampa y esa madre, Este güey. güey, Y el aro, pues, es el mismo que el de enfrente, güey. Y le trae una guardia primo, por ahí me güey. dijeron que tú eres el mejor raider de Tijuana. A ver quién A ver, tiene. este güey. A ver, Chuin. Ah, no te chives, pues. A ver, órale, perro, que va a salir en mi canal. Ah, no, yo ni tengo, No mames. el canal de este güey. A ver, Chuin. Ey, las llantas, ¿qué las pedo? llantas, a Las ver. llantas ir a las Stranger que me regaló Unas el ángel, Recién, güey. recién montadas, güey. No, son extraños en Malillón. A ver, ¿dónde están? ¿Dónde se le ven los hilos, pues? Pues ya me, mira, ya Acá me las está, dio, güey. acá Me está. las dio ya todas verdes, Oh, güey. hijo de tu puta madre, tú es que te la regalo para que no me tu baica a la verga. A ver, tú, Fren, ¿tú ya A ver. terminaste? No, este no ha terminado, güey. A ver, a ver, a ver. Pues mis pecs. Ah, son no, ¿cómo unos- te llamas? A la ver, ¿cuál pex a la Ah, verga? Me llamo. Me fue Osas. Los oaxaqueños así, no, güey. Güey. Los oaxacos. Yo me güey. llamo. A ver, no es lo mismo. Que agarre que me dice. ¿Qué me ¡Arre! dice?
Yo soy el Giancarlo MTV. ¿Qué es lo que es mi gente? Tienes a la verga. Ay, a la verga, Te vamos a güey. quemar en el Face, puto. Ya, una lígate mamada. ¿Cómo te llamas? Ya, siéntete en tu de este sabroso ahí que te gusta. Yeah. Venga, Ay, ya. A ver, aguanta. Yo soy... las tomas épicas, dice acá el malillón ese. Guache. Igual al Time 180. Ahí. Cálmate, tú a la verga. ¿Qué? Ya hemos terminado. Ah, ¿no? No, pues, ¿qué? ¿Ya acabaste o qué? A ver, vas tú, güey. Pues mis Cállate pa' llantas acá, güey. Merritt, mis pegs, Esa bike unos al- fit y tengo unos pedales Colony. Ahí. Esa más es mejor que la de este puto. Esta nueva está. ¿Cuál? La Esta. tronadora, Esta, güey, la esta, güey. tronadora, la fritonadora. Esta frita nueva, güey. Esta truena macizo, güey. La verga, pa. Es una de Free Coaster que solo está bien. yo y una persona en el mundo la tenemos. Ah, Sí. sí. Digas. Está bien, qué chido. A ver, pues. Para ¿Este terminar, tanto cacarizo qué? Guacha, güey. Todo ruñido. Mira, güey, el bar. Güey, aguanta. Estos grips eran azules, güey, y es negro. ¿Qué pedo ahí? No, hombre, loco, la beca se debe tener al vergazo, güey. es que le eché O sea, tú debes de andar vergazo todo que para la trae el verga, Efraín. güey. O sea, pero No, la bike, varios. güey, la bike es la bike. Dale, pues. Mira, voy a impresionar a Te aquellos. va a matar. que te Dale. vas a matar, pinche pendejo. ¿Qué pues, Chuyín? No, tú, güey. Tú eres gay. A ver, otro, Fren. Un 360, pues. 60. Sí. El gordo, el gordo. ¿Quieres que te mate? Ese güey, ¿qué pedo? Bueno, amigos, este ha sido el bike check de los dos morros chapetes de aquí del Cañadón. Y pues ahí de mi compa, el hondureño, del Efren. Ahí está. Te faltan huevos. Y Está muy deshuevado ese el de mi compa Chuyín. El Ah. Chuyín, mira. Ah, Ah, el Pa' que corrido de guache que onda nata. loco la Digo, el verga. grito de nata. ah, ah. A la verga, pa, a la verga. Pa. Arre, pues. Pégale, güey, pégale. A ver, más, güey. Dale unos vergazos, dale unos No lo vergazos. tienen neta fuera culo. No, mira, revísame a mí, güey. Ya te cayó a la verga y tal, ya se lo A ver, el morrillo. aquí no se ve nadie, la verga. No sé Pues tú eres el rata. Maldícelo, güey. Ya no me acuerdo dónde lo puse. Ah, no, muy callado tú, perro, ¿Qué pedo tú? A ver, Ese güey. peguémosle báscula. A ver, revisen el fundillo. A ver, güey, se lo metió en el culo ya, güey. Aquí lo trae, aquí lo trae. Lo traes tú, Ángel. Tú lo estás grabando, pendejo. Pero yo no lo traigo, revísame a la verga. Te cayó a la verga. Me lo quitó el perro prieto. No manches, no. Revísame. Revísale el pito, corre. Dile, ¿cómo le vas a decir? ¡Ay, güey! Ay, se tomó muy en serio lo que me dijo. Ay, ojalá te. Güey, ¿qué poco con ese iPhone 11? Está bien vergas, Ya te perdió el iPhone, güey. Tienen todo grabado. Ya no me acuerdo dónde lo puse. Este güey estaba. Ahorita me lo quitaste, ahorita cuando yo estaba ahí. Tú lo tienes, tú lo tienes. Esta no lo tiene. Tú lo agarraste No. por arriba. Ey, fuera de cura, sáquenlo. Ay, este perro prieto, güey. Ay, ¿cuál ese? ¿O ese? A mí escúlcame, a la verga. Quedaron porque lo tenía aquí. Oye, este güey de parkour, güey. Dice mi compa que le acaban de robar el teléfono. ¿Cómo A ven? ver, escúlcame a Ya no se el cancel acuerda. anda muy callado. Ñe, yo qué, la verga. Sí, valió verga, pa' él. Mira, tranquilo, Ey, todo bien. checa la grabación cuando me empecé a grabar. La neta no me acuerdo. Ah, ¿qué pasó, mi gente? Por pendejo, güey, lo vas a pagar, idiota. A ver, ¿cómo, Ay, güey? escúlcame, yo no me he movido de aquí. ¿Cómo dices? ¿No te lo pasito? Sigan viendo. A mí no me explico ni verga. Pero di, sigan viendo. Ey, se me acaba de perder Sigan el teléfono. Sigan viendo. A ver, hago un TikTok diciendo. ¿Qué pasó, mi gente? No Se me manches. acaba, neta, no lo ahorita les tienes. traigo una mala noticia. Se me acaba de perder mi teléfono. Qué dice. pendejo, güey. Güey, me lo quitaste ahorita. A mí escúchame donde ¿Qué sea. pasó, mi gente? Di pues, Esto te burla la verga, ¿no? sigan viendo. No encuentro Ey, el dice fondo. Tony que esa gorra rosa te mira bien puñetas. Ey, checa la grabación. Ya no me No hay acuerdo dónde nada, lo puse. pues. Mira, Chécala. mira, güey. Mira, lo que me cuelga nomás a mí. Este güey.
Pues güey. Sí, el otro día te fue de cura. No, güey, neta, era. Sigan viendo. ¿De quién es el teléfono? Y es del Chuyito, pendejo. Pues Sí, pues apaga. Me lo vas a pagar, güey. Ese vato corrió. Ah, ¿dónde lo escondiste, pa? Este vato fue. Ya no fui, güey. No trae, güey. Yo tampoco traigo, mira. Yo no robo, güey, me comen las patas. Fue de cura. No, güey, me comen las patas. Son morros. Que nomás Corriste trae su luego, ratón. luego. La Ya no te juventud vi. ahí es bien locochona, la verga, güey. Ya crié. Ay, güey. La voladora ahí va a la verga. Pinche mamón, güey. Él tira el Chuyito como anda, güey. Todo Sí, culiado este porque, güey lo trae a la porque no verga, trae el güey, teléfono. Pues el teléfono es de él, güey. Fue de cura, Chuyito, no lo tiene. Mames, Márcale, no, paro, güey. No mames, le acabo de marcar, no ves que no traigo datos, güey. Guacha, mira, no Yo ya voy a traigo. dejar de grabar porque... Ya deja de grabar. Es más, checa. Porque... ¿Cómo Ya, se le güey, dice? ya. Mi compa se le acaba de perder el cel y anda agüitado. Mira, uno en la verga, mira. Nada de saldo tengo a la verga. Este güey marca en la verga. No traigo, Se me güey. hace que hay saldo. internet gratis aquí. Ay, ¿cómo? Ya, ¿dónde va a haber internet? Dile a la señora que te haga el paro de marcarle. No manches, tú no lo tienes. ¿No? Revísale los huevos. A lo mejor se lo echó en la cajuela, güey. Revísale la cajuela. Pinche mata mamón. Güey, como que ya quiere llover a la verga, Ya está todo nublado. La neta, mi ahí teléfono. revisa mi chamarra a la verga. No me la vayan a clavar. A ver. Ya, esta puta la trae. Ya, vámonos, ya. Sí, revíseme la verga. Güey, la cura no lo tiene. Ah, revísame la verga. Ya voy a dejar grabada porque mi compa anda agüitado, ese el de la... Se le acaba de perder el teléfono, dice. ¿Sabe dónde lo dejó el pendejo? Sí, pues, hasta aquí. Checa la Bueno, ahorita... grabación, paro. ¿Cuál grabación? No me empezaste a grabar. Sigan viendo. No tiene porque no quiere revisar. Ese Sigan puto viendo. Ah, De verdad, ¿qué le pasa, no, verga? Tengo mi chaipo nomás. Bueno, gente. Voy a dejar de grabar porque ya, ahorita grabo más al ratito. Ya, ¿cómo te sientes? Ya me- recuperó el Neta cel. que ya, no, Se le bajó no, la no. azúcar a la verga, bueno. ¿Cómo le ibas a hacer? ¿Cómo dijiste hace rato? Hermano, No. dices. ¿Cómo dices? Arre pues, pero hazle como le haces. Güey, ya estoy manches. chisteando, ya me voy a la verga yo, Ya, pues vete a la verga. No, Oye, eso ¿que es se vaya a publicar. dónde? A la verga. Ay, a ver. Órale a la verga, güey. Pip, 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 pip. Ah, Pinche neta canal que- culero. No, otra vez se Ahí vas volvió a salir tú. retirar. Güey, pinche canal Ahí culero, vas a güey. salir, ¿Cómo te güey. llamas? ¿Eh? ¿Cómo te llamas tu canal? Yo, Jaciel, güey. Así él me la chupa la verga. Casi BMX, así salgo. Así él me chupa la verga, mejor. Sí, güey. Ya voy sin la mochila. Bueno, ya nos vamos. Arre. Hasta aquí dejamos Sigan el viendo. video. Ahí para todos los que no me siguen en YouTube, no me acuerdo cómo me llamo. Pero en TikTok, Frengonza 2. Ahí Sigan para que los que me viendo. quieran seguir. Bueno, nos vemos. Bueno, a lo mejor quién sabe cuándo, pero arre pues, se la lavan.